mwanenanso za masomphenya achitukuko masomphenya awawa manifesto how realistic is it potengera ndalama zimene mukutchula mmene mu 5 billion pa constituency 100 million pa constituency kwa amayi 100 million inanso kwa achinyamata how realistic maijenansa is this manifesto many is very realistic because it has not just manifesto imene ndiyo kwaniritsika chifukwa sinangonena kuti tipanga chakuti koma ikunena kuti ife kuti tipange chakuti tipeza ndalama kuchokera kwakuti inde nthawi jamalira zimene tamalira zinali zabodza samanena kuti anaberedwa chisango nanga chomwe inuyo munkaendetsa chisango pano muli ku DPP ndipo ndinakuuzana Malawi kuti ine ndinayima pa chilungamo ndipo chilungamocho simunachione pano ndemwangobwera mbali inono ndabwera mbali chabwino popita chitsogolo masanawo ndiuzozo kuti mukalonchaso manifesto amenewa amalawi ayembekeze zotani taona APM kuno kulibeko amutarika iwo akhala ku manifesto launch ya masana pano ndipo ayembekeze zinthu zopambana chifukwa chimene tikutsimikizira Malawi nchonena kuti ife tiliphula dziko li pa moto umene ukuyaka ulilawilawi lisananyeke dziko liyenera liphulidwe. Maya ndathokoza kuti munandipasa nthawi. Zikomo. Chabwino TSS choza ndi Enoch Chihana, you have signed mwatsindikatu ndi mafusa ajena nsa kuti ali kumbuyo kwanuwa anali tsidya linali posachedwa pompa anathandizira kuti DPP in fact ituluke mboma pano muli kunonso ansanda amene anali lifali nthawi imeneyo kusainira kumene kuja kwatanthauza chani kwa inu ngati Enoch Chihana komanso chipani cha Ford? One ndiye beauty ya democracy amene democracy matha kusiyana ma ideas kenako mazakhaso limodzi nkuona ma ideas usanthula nkumapita kuchitsogolo nchimene ife tupanga kuti pite patsogolo tiyendere limodzi tikapange boma limodzi amalawi tapulumutsa pa moto. Chipani chonse ndi chomangana ndipo chili kumbuyo kwanu nganga kwa inu limodzi ndi DPP 100%. Vice President anu kulibe kuno madziwa kuti democracy ndimene zimakhalira awiri atatu samathogwirizana nazo sitipapanga force ya koma is my brother papana constituency in an eventuality that a Ford DPP has been ushered into power. What relationship are we looking at? You, your vice president, as well as DPP. Him. Very solid. Chifuatamba with a very solid foundation. And we are moving forward. We are all blues. We believe in the same thing. We have similarities in our manifesto and we are going to move forward together. Muwa uzenja Malawi pomwe mukuchoka pano kuli kuyenda mwandawala kuchoka pakamuzu apa stadium mpaka na kunjamba kumwe kuli blue parade komanso manifesto launch kumeneko utenga wanu. Utenga oyamba ndena kuti taika miti atu panjanji kuti tombole dziko lino. Fertilizer, chakudya, fuel so nchito kwa nyamata. Kulankhula kumene kundi kwa Enoch Chihana ndipo posachedwa pompa zanga Emmanuel bwana yemwe ali kunsewu akundifotokozera za chikhamu kamene nanti ndi wa anthu yemwe akubwera kuno kunjamba Freedom Park. Ndemu ndilole kuti Emmanuel yemwe ali kunsewu tsopano atiyankhula kumene kutiuze zomwe zikuchitika. Samina upita kusonkhanoku monga Professor atapita mtarika kuyembeke vote Grace Kwerepeta mwachokera kuti? Ine ndi Elizabeth Jafari ndachokera kuzomba Malosa. Mwachokera kuzomba Malosa? Mwafika nthawi zanji?
Pano pandafika chamma 11 koloko. Makamaka kuno chomwe mukuyendera ndi chani? Chimene ndikuyendera pano pandichoti Peter Mutharika kubwera kunoko kunjamba. Ndi amene ndikuyendera kuti ndikaone ndikamve fundo zawo kuti ndizotani zimene akhozekera chaka chinocho kuti atiuze. Inu mfundo za manifesto mwazimvako? Zifundo za manifesto sinazive koma papa ndangomva pang'ono kuti akufuna ayimenso kuti atukule dziko lino kachikena fecho tili m'mavuto. Afuna alichonse m'mavuto. Likaleso pamene nalili. Kuzombako chipani nchotani? Kuzombako chipani chili motomoto kwambiri cha Peter Mutharika. Mosogozedwa ndi MP wathu Grace Kwelipeta. Zina chamanda? Elizabeth Jafali. Elizabeth Jafali amene kuchokera kuzomba malosa akuti afika mu mzinda wa Blantyre muno 11 o'clock ndiye kuti anthu achoka madera osiyanasiyana kudzakhala pa njamba apa kuti atsimikizire kukhazikitsa kwa manifesto achipani cha Democratic Progressive. Mkulu Yuso alipo mpano ulendo wako tumene umene upa njamba apa wapa njamba apa yeah. Aha mfuna mukatani makale ngobona kufuna wanga mechilipo fani kandi mthokoze mkulu muje Peter Mutharika ndimoneso umene ali Peter Mutharika muje nake mphamvu zake uliso kuti apa ngachani kuziko kunoko Peter Mutharika mufuna muone mphamvu zake kuti dziko limene ngatengere dziko lathu lino siyana ndi president ena achakwerawa bebe zino atipangira kuti chichonse ndi mfundo zili zomwe mukuyembekeza kumeneko kuti atenge dziko linolo president amene yuyu kuti akatenga zinthu zonse zinthu fasi pano zinthu za fertilizer wakwera mtengo chimanga chakwera mtengo zina ndi zina zambiri sugar kandi chani atina mizaso nkhani ya ndrama kuti ndama zizitani ndama zizitoma ndama si yango ntchito so sikutulukaso ntchito sizopezekaso kuti mwachokera ku ndatoka mundilande mwangoyenda ndangoyenda kunoko wapansiso ndipo ndayendaso kubwera kunoko awa kuchemerera kwambiri alankhule okha amenewo nali so limodzi ndi amene mnali limodzi baja zina chanda ine Jeffrey Molen sopana amoleni inu ndi mmangochemerera pasi basi nongochemerera pasi ndayendawa kuchoka kuntanda kufika kunoko maka chomwe mwafikira kuno ndi chani kufika kunoko ndive manifesto mene anga Peter Mutharika ndime tikuvutikira dziko lathu lino mukuyembekeza kuti akuyankhani mafunso oti chani inuyo ndiwepeza kuti atiyankha mafunso kuti mwina zinthu zisika mtengo zikhala kwachegwirika kwachekimagwera mtumba komanso zinthu zakwera mtengo anthu tikugona ndi njala ndikuza kuti Profesa Peter Mutharika atithandiza basi ndi mmene zikukhalira ndithu apa pa ulendo wopita ku njamba apa ndi pa roundabout ya njamba pomwe anthu ambiri akudutsa apa kuchokera mosiyanasiyana kuchokera ku Ndilande kuchokera kuti ena atira kuchokera ku Zomba akudutsira pati pompano manifesto anakhazikitsa kummawaku pamene amanena kuti mwazina kuti ma examination fees akudzachotsa komanso malikulu ena ndi ena amene apita ku Lilongwe abwerera adalankhula choncho komanso chuma achigwira kuti asamaononge kwambiri kabineti idzakhala yaying'ono ndi zina zomwe analankhula iwowo kuti manifesto ya DPP yakhala motani ndiye timva kutambasula kwambiri tsopano akafika kumene kunjamba posachita pakhala Blue Parade mmodzi mwa iwo ndi uyu Nyamata iwe wochokera kuti ndachokera ku Chiromoni yes chakubweretsa kuno msonkhano ndangomva kuti dzulo kuti Profesa Peter Mutharika akhale akupanga msonkhano ku Njamba Freedom Park ukuyembekeza kumva zotani kuno kunjamba okay ndikuyembekeza kumva manifesto ya mphamvu ya 2025 as Amalawi tikatha kuona kuti kuchoka ulendo wa 2020 takumana ndi zinthu Emmanuel Pano tsopano ndimuyitane nzanga Kasim Aubi Kasim tayandikira tamva Emmanuel amatipatsa zomwe zili kunseuko koma kuno iwo wakhala kuona kuno ndipo kunoko tinganene kuti phika umene anthu amauyembekezera aphula pa moto kuti ayambe upakula anthu ayambe nokutsatira kuti pa njamba wachitikanji fatikaona mchithunzimo monga mmene amafotokoza Emmanuel Chibwana kuti ayamba kuyenda anthu akubwera ndipo mtsogoleri wa chipani chimene cha DPP Profesa Peter Mutharika akhale akufika posachedwa komanso mtsogoleri wa chipani cha Afodi Enoch Kamzinge Ntihana akhale akufika pa malo pano ndiye iwe mwina upaka mwa mazi ndikudziwa kuti kuno kuli msewino otokera uku kukudziwa uku ndiye ndikuona chimanga chitakwera misoyeza kuti afika tengani bwaloli ndikumaneso zikomo kwambiri Alex Banda ndipo monga mmene amafotokoza Emmanuel Chibwana ndithu kuti anthu abwera ochuluka kwambiri pano pa Njamba Freedom Park bwalo lino lili ndi mbiri yake makamaka pandale akatswiriwo okonda ndalewo amanena kuti amene akuchita ndale ngati mtsogoleri wa dziko koma oti sanafikepo pa Njamba Freedom Park
ameneyo ndiye kuti ndale sana ziyambe. Ndiye lero chipani cha DPP komanso Afodi amene alowa pa mgwirizano akukhazikitsa misonkhano yawo yokopa anthu pano pa Njamba Freedom Park. Titaonena kuti chiyambireni kampeni ndiye kuti DPP ndi chipani choyamba kubwera kudzachititsa msonkhano pano pa Njamba Freedom Park. Tikuyembekezera kuti zipani zinanso minatsogolera zipani zina akhale akubwera kudzakhazikitsa kampeni yawo. Koma lero tikukamba za Democratic Progressive Party imene ili pa mgwirizano ndi Afodi kuti ndithu akukhazikitsa kampeni yawo. Mawawu monga amene amafezi zigwiritse ntchito ngati atati anthu azisankha kuti zitsogolere boma kuyambira pa 16 September pano. Manifesto imeneyi muli zambiri zimene azikamba, zina mwa izo ndi nkhani yobweretsa maphunziro aulere asekondale, akambamo kuti ayi aonetsetsanso kuti cabinet ubale wanu kwambiri mukukhomereza lero. Koma anthu akumafunsa kuti kodi Afodi yakhulupirira bwanji kuti ilowe pa mgwirizano ndi DPP? Choyamba ndichoona kuti Afodi yakhulupirira kuti DPP ndi chipani chabwino kugwira nayo ntchito chifukwa cha maumboni zimene DPP yapangapo kale, zimene ndikatenga kuwasiyanitsa Chakwera ndi APM zaonekeratu kuti winayi ndi Gahena, winayi ndi Mpulumutsi. Komanso chifukwa choona kuti Profesa Adapita Mutharika ma vice president ake amalemekezedwa pamene Chakwera ena amaphedwa ena amatani, ndi ife takhulupirira kuti tisafe tisiya ndukhala ndi MCP. Pakatipa panali ubale wa makamaka Tonse Alliance. Taona Afodi inali momo inatulukamo, nkhani inali yakusakhulupirirana ndi DPP. Mwa ika ndondomeko zotani kuti musasayambanenso kusogoloku? DPP ndi Democratic Progressive Party, Afodi ndi Alliance for Democracy. Ndi chinthu chimodzi in common chimene chikutanthauza kuti understanding ya democracy DPP ndi kwa Afodi ndi imodzi, zachitukuko ndi mafulu ndi zimodzi. Ife DPP we are home and dry, not MCP, not another party. Akulonjezani kuti Afodi mukatenga maudindo ati mukalowa mboma ngati anthu atakusakali pano teko rationa bwino Kichihana ndi second vice president tikakwana pa 17 wa dziko lino amene tiyendetsa nawo limodzi kuti Amalawi apulumuke, apezeke kuti achoka ku mavuto a njala, mavuto a forex, mavuto a passport ndi mavuto osiyanasiyana komanso okhapana osowa chitetezo zonse zatha. Chifukwa chake ife ndi Afodi ndi DPP tatenga dziko ili. Kwambiri Taulo amene ndi wachiwiri kwa mlembi wa mkulu wa chimene cha Afodi chimene chalowa mu mgwirizano ndi chipani cha DPP. Alex Banda unalipo pano, Profesa Arthur Peter Mutharika akufika pamalo pano. Mawawu anthu anali ndi dioko kufuna kuti amve ndi kuona Profesa Arthur Peter Mutharika mwina kufika kwawo pano zikupereka chitsimikizo chotani kumbali ya seriousness ya DPP komanso pa inu jomba muli kunali kovuta bwanji kuti APM kapena Arthur Peter Mutharika afike malo ano kunse komwe unaliko zanga 19 unali kumene kusudali wa masewera iyayi nyanja ya anthu yomwe yasonkhana uku unali kovuta kuti ayende bwinobwino APM. Naonanso chine zanga Alex kuti msonkhano ngati uno ndaona anthu anakale kwambiri ndi nthawi yozadzionetsa kuti ine ndilipo in case. Exactly. Ena akuzachongesa ukaona amene abwera panopa kuli galimoto la mtundu wa blue la mpanda tenga menemo muli Peter Mutharika komanso mayi akunyumba kwawo afika malo ano pa Njamba Freedom Park kumacheza ndi anthu kasemu chithunzithunzi cha chikoka cha DPP chili bwanji makamaka kuno ku chigawo